love to hear that sound. Hear the sound. No longer fatherless, sons and daughters, sing, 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 sing. We will go for you. We will shout. We will shout to the Father, Lord, the earth, that Christ is King, is King. Yes, He's King. We sing to nations, we obey, we obey. We speak to nations, fall on your knees. We speak to nations, kingdom is coming to you. Yes, we do. Yes, we do. We broken, we destroy. Powers of darkness, you have to leave. We speak to nations, kingdom is coming to you. We speak, we declare to you today. We sing. Be free. Be free. Be free today. Oh, hallelujah. Hear the word of the Lord today. Be free. Be free. Yeah. Yeah. Right where you are, begin to shout to God with a voice of triumph. Pick a nation from your spirit. Begin to call forth the nations from the earth to be free. You say to the nations that the kingdom of God. Oh, hallelujah. Be free from fear. Be free from satanic powers. Demons and principalities be destroyed. We pull you down. Be open. In the name of Jesus. Fall down, fall down. We speak to nations. Yeah, Lord. The kingdom is coming. Don't you give up. We've been waiting for it. It's coming to the nation. Be broken. In the name of Jesus, be destroyed. Darkness, you have to leave. We speak to nations. The kingdom is coming to you. We speak, we declare. Be free. Yeah. Somebody shout, "Be free." Be free in Jesus' name. Satan's power is destroyed. Be free. Yeah, yeah, yeah. Be free, be free. Free, free, free. Be free. Yeah. Yeah. Oh, hallelujah. Speak to the nations. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Kole ke tau toe pasipasi fakamālō ʻaupito. Moʻoni ʻaupito. Folofola ʻoku ou tui ʻoku ui ia ki he ngaahi puleʻanga ʻo e māmani ko eni. ʻIkai ke ngata ʻoku kau ai e fonua ni. ʻOku ʻi ai e lea ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki he fonua ni. Pea ko kitautolu ʻoku tau nofo ʻi he fuʻu fonua ko eni ʻoku tau hanga pē ʻo ʻiloʻi ʻa e lea ʻoku fai ʻe he ʻOtua ki he puleʻanga ʻAmelika. ʻIkai ke ngata ai, mou hanga pē ʻo meaʻi kāinga Tonga. ʻOku lolotonga lea ʻa e ʻOtua ki hotau kiʻi fonua ʻi Tonga. ʻOku lea ʻa e ʻOtua ki he fonua. ʻOku tau fakafetaʻi moʻoni ʻa e lea ʻoku fai ʻe he folofola, kapau te mou fakavaivaiʻi kimoutolu, tafoki ʻo kumi ki hoku fōtunga, ʻe fanongo ʻa e ʻOtua pea mei langi, pea te ne toe hanga ʻo fakamoʻui kitautolu, kae pehē foki hotau fonua. Ko ia ʻoku ou tui, ko e meʻa ia mahuʻinga ia ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ʻi hotau ngaahi fāmili, ke tau tafoki ʻo kumi ki he fōtunga ʻo e ʻEiki, ka ne fai hotau fakamoʻui. Ko ia ʻi he faingamālie ko eni ʻoku ou kole ke tau hanga muʻa ʻo pasipasi e talitali e faifekau Mika Uilisi. ʻA e folofola ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomi ke tāpuakiʻi ʻaki e moʻui hotau laumālie ʻi he efiafi ko eni. Haleluia, haleluia, haleluia. ʻOku lea e ʻOtua ki he ngaahi puleʻanga ʻo e māmani ko eni, mou teuteu. Mou teuteu. ʻOku lea ʻa e tau hiva fakaʻosi, e talama naʻa tau toki sio ki ai. ʻOku lea e ʻEiki ki he ngaahi puleʻanga ka ʻoku ʻikai fanongo ʻa e ngaahi puleʻanga ʻo e māmani ko eni. Ko ia ai ʻoku mau ʻi heni ke toe fakatokanga, fakatokanga, fakatokanga kiate kitautolu. Mou teuteu ʻoku vave ʻa e hoko mai ʻa e ʻEiki. Teʻeki ke fai e malanga ʻoku ou fie fai ha fakamālō. Fakamālō kiate kimoutolu kotoa naʻa mou maʻu ʻa e tohi fakaafe ʻo mou meʻa mai ke tau kaungā felāngoaki ʻetau ngaahi vaʻakau, ke tau vela ʻosiʻosi he afi ʻa e Laumālie. Fakamālō ki he Siasi ʻAhofitu, fakamālō ki he Siasi Phoenix, ki he Siasi Tonga, ki he Siasi Uēsiliana, ki he ngaahi siasi kotoa pē, ki he Siasi Katolika, ki he fāmili ʻo Mele mo ʻene fānau, he talitali kuo fai kiate kimautolu. Ko e fakaʻosi eni ʻo ʻetau kiʻi feohi kuo fai, pea tau mātuku atu. Ko e mau lotu ke tāpuaki ʻe he ʻOtua ʻa hotau kāinga Tonga kotoa ʻi he laʻā ko eni kuo mou meʻa ai ʻo fai ai ʻa ʻetau teu folau ʻoku fai. ʻOku ou ʻilo naʻe ngāue e Laumālie ʻi hono fakanofonofo ʻetau ngaahi hiva. Fakamālō atu Tīkoni Tuifio mo e kiʻi fānau Tōkaikolo. Mou meʻa mai ke tau kaungā ngāue he pō ko eni. Ko e finemotuʻa ko eni ʻoku ʻikai toe hela ʻa hono fakafeʻiloaki, kuo mou meaʻi kotoa pē. Vika Wills, pea mei Nomuka, ngāue fakaʻevangeliō maʻa Sīsū Kalaisi, toe ngāue fakafaifekau he Siasi ko ʻImanuela ʻi San Francisco. Ka kaveinga ke tau tāʻosiʻaki ʻa hotau pō ko eni, pō fakangalongataʻa, pō fakafiefia, pō fakalotolahi. Ko e siasi ʻe haʻu ʻa e ʻEiki ʻo ʻave. Tau fanongo ki he hiva kuo tau ʻi ai, ʻa e lea ʻa e ʻEiki ki he ngaahi puleʻanga. ʻE hoko mai ʻa e ʻEiki ʻoku ʻikai ko e haʻu ke toe fanauʻi ʻi māmani, ka ʻoku ne hoko mai ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ko e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki, ke ne hoko mai ʻo ʻave ʻa hono siasi ke fai e taʻane pea mo e Lami. Kāinga, ko e teu folau ia ʻoku tau teuteu ʻuluaki ki ai. Kuo pau ke hoko mai ʻa e ʻEiki ʻi he lau ʻa e tohi Tesalonaika ʻo ʻave ʻa hono siasi. Pea ʻoku ʻikai ko e pehē ko e hoko mai ʻa e ʻEiki ʻoku tuʻunga ia ʻi ha leipolo ʻi tuʻa ha siasi. ʻOku ou lave ʻoku tau ʻi heni mahalo pē ko e ngaahi siasi ʻe fiha ʻoku ʻi malumalu e fale ko ē. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga e ʻEiki ia ke haʻu ʻo ʻave ʻa ʻImanuela, pe ko e Katolika, pe te ne haʻu pē ʻo ʻave ʻa e Siasi Tonga, pe haʻu pē ʻo ʻave ʻa e Siasi ʻAhofitu. ʻOku ʻikai ke pehē ʻa e siasi ʻoku tau lau ko e siasi ʻe haʻu ʻa e ʻEiki ʻo ʻave. ʻOku ʻi ai pē ʻa e kakai ia pea mo e siasi ʻo fakatatau ki he tūkunga fakaloto ʻa e tauhi vaʻa ʻa e tangata mo hono ʻOtua, ko e kakai ia te ne haʻu ʻo ʻave tatau pe ko e hā e leipolo ʻoku ʻi ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e founga ia. Pea tau kau ki he ngaahi siasi kehekehe. He tau fakakaukau, ko ia e potu te te ʻalu ai. Ko ia e potu ʻe haʻu e ʻEiki ʻo ʻave. Ko ia e fungavaka ʻe fai ai ʻa ʻetau ʻalu ki ʻolunga pea mo e hoko mai ʻa e ʻEiki. ʻOku ou kole pē pe ko e hā ha faʻahinga tokāteline ʻoku ke maʻu. Kae tuku ke u fakahoko pē ʻa e tokāteline ʻo e folofola. ʻEfesō vahe 6. ʻEfesō vahe 5. Te u lau atu e 25 ki he 27. Ke tau sio ki he siasi ʻoku hoko mai ʻa e ʻEiki ʻo ʻave. Kau tangata, mou ʻofa ki homou ngaahi uaifi. ʻO hangē foki siasi. ʻO ne liʻoa ʻa ʻEne ʻAfio koeʻuhi ko ia, koeʻuhi ke ne fakamāʻoniʻoniʻi ia ʻaki ʻa e folofola, hili ʻene fufulu ia he palutuʻanga, ko ia ko e vai. Koeʻuhi, pea ko e konga mahuʻinga taha eni kiate au. Koeʻuhi ke ne ʻomi ʻe ia ʻa e siasi kiate ia. ʻOku fetapatapaki, ʻo ʻoua naʻa ʻi ai hano ʻila, pe feʻufeʻu, pe ha meʻa pehē ʻe taha, kae kehe, ke ne māʻoniʻoni mo taʻemele. Fakamatala e veesi ko eni ki he siasi ʻe hoko mai ʻa e ʻEiki ʻo ʻave. ʻOku ʻikai ko e siasi ʻoku ʻi ai ʻenau kau ifi hangē ko ʻemau kau ifi. Pe ko e siasi ʻoku ʻi ai ʻenau kau hiva mālie. Pe ko e siasi ʻoku ʻi ai ʻenau kau tā meʻa. Pe ko e siasi ʻoku lau mano ʻenau paʻanga. Pe ko e siasi ʻoku matapasi ʻo ʻata takai. ʻOku ʻikai ke lau ʻe pehē ʻa e folofola ʻo e pō ko eni ki he siasi ʻe hoko mai ʻa e ʻEiki ʻo ʻave. Ko e siasi ʻe hoko mai ʻa e ʻEiki ʻo ʻave, ʻoku ne talanoa heʻene folofola te ne haʻu ʻo maʻu ʻa e siasi kiate ia. Ko e siasi ʻoku mālohi, ko e siasi ʻoku ʻikai te ne feʻufeʻu, ko e siasi ʻoku ʻikai ʻilaʻila, ko e siasi ʻoku taʻemele, ko e siasi ʻoku haohaoa mo māʻoniʻoni. Pea ko ia e meʻafua ʻo e siasi. Kapau ʻoku fie ʻalu ʻa e siasi ki he ʻEiki ʻi heʻene hāʻele mai, kuo pau ke qualify ʻa e siasi ʻi he lēvolo ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke tuʻu ai ʻa e meʻa ko e siasi te ne haʻu ʻo maʻu maʻana. Kāinga, ʻoku kē ʻa māmani he meʻa ʻoku ui ko e siasi. ʻOku kē pea mavaevae ua. Pea fotu atu ē, fotu atu ē, fotu atu ē. Ka ʻikai pē ke qualify ki he siasi ʻe hoko mai ʻa e ʻEiki ʻo ʻave. Ngaahi siasi, ko e kōkō atu pē ʻa e kulī, tapu mo e fakatapu. Ko ʻene ʻofa ki hono kakai, ke nau aʻusia e ʻuhinga meʻa ʻoku ui ko e siasi. Kia kitautolu ki he māmani ko eni, te nau ʻohofi ʻe nautolu ha siasi ʻoku ʻi ai ha fuʻu toketā ʻe toko fiha. Pea nau ʻohofi ha siasi ʻoku fakaʻofoʻofa hono ngaahi matapasi ʻo ʻatā. Pea tau ʻalu kitautolu ki ha siasi ʻoku tokolahi ʻa ʻene fuʻu kau ifi. Pea fili ʻe māmani ke nau ʻalu ki he siasi ʻoku matamatalelei ki he māmani ko eni, ka ʻoku ʻikai ke qualify ki he ʻOtua. Kātaki ko e hanga lave. ʻOku ʻikai ko ha kehe ia meiate kimoutolu. Ko ia heʻikai toe filifili ʻetau malanga. ʻOku ou kole pē ke mou tali, mahalo ko e malanga pē toe ua heni pe ʻikai te u ʻai pē ʻo fakatatau ki he meʻa ʻoku ʻomi he Laumālie. Ko e ʻuhi heni ke fakatokanga, fakatokanga, pe ʻoku qualify hotau siasi ke hoko mai e ʻEiki ʻo ʻave. He ko e ʻuhinga pē ʻetau lotu, ke tau kau he ʻalu. Ko e ʻuhinga pē ʻetau lotu ka hoko mai Sīsū, ke taʻane mo hono siasi, te ne hanga ʻo ʻave koe, ʻave au, ke nau ʻalu ʻo taʻane pea mo e Lami. Pea kapau ʻoku ʻikai, tuku e lotu. Pea kapau ʻoku ʻikai, Pea nau fonu he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea nau tuʻu hake nau loto lahi. Nau tuʻu hake ko ʻenau ivi ia. Pea nau malangaʻi, malangaʻi, malangaʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua he ivi mo e mālohi ʻo e Laumālie. Pea fanauʻi mai ʻo fāʻeleʻi mai ʻa e meʻa ʻoku ui ko e siasi. Ko e siasi naʻe fanauʻi ʻi he mālohi. Naʻe ʻikai ko ha siasi vaivai. He ko e siasi vaivai, ʻa e siasi ʻoku lotu pē mo fai angahala, ʻoku lotu pē mo konā, ʻoku lotu pē mo feʻauaki, ʻoku lotu pē pea mo kaihaʻa, ʻoku lotu pē mo manako fefine, ʻoku lotu pē pea mo fai e ngaahi ʻuni ngutulau, lotu pē mo fai e fetelefoniʻaki e meʻa kovi, lotu pē mo fakamamaha, lotu pē mo tauʻaki tangata, lotu pē mo tauʻaki teu, lotu pē mo fai angahala. Ko e siasi vaivai he ʻafio mai ʻa e ʻOtua. Ko e siasi mālohi ʻe hoko mai ʻe ke ʻave, ko e siasi ia ʻoku ivi ia ʻe ngāue ʻa e Laumālie, ʻo ngāue mana ai ʻa e ʻOtua. Ko e siasi ia ʻoku moʻui ai e kakai ʻe lava e piviki, pea ʻoku ʻa e kui, pea ʻoku malangaʻi e folofola he ivi mo e mālohi ʻo e Laumālie. That is the church the Lord Jesus will come and take. Kuo pau ke mālohi hotau siasi. ʻI ai e ongo meʻa naʻa na fetohiʻaki pē he ʻinitaneti. ʻIlo e tamasiʻi ne hingoa kiʻi fefine heʻene ʻinitaneti, pea ne tohi mai ki ai, ʻoku ne kumi ha taha ke maʻu hoa ke mali mo ia. Fēfē, fēfē pe ne tokanga ke ʻai muʻa ke na hoa, ke na mali. Pea tali atu he kiʻi taʻahine, ʻoku tatau pē mo au, ʻoku ou lolotonga fakasiosio ha motuʻa ke u hoa ki ai ko hoku kahaʻu. Pea tali mai leva he tangataʻeiki ko eni he tohi, ʻoku sai. Pehē mai ko e hā ke ta fakataha ai, ke aleaʻi ai ʻeta mali. Pea tala atu he taʻahine, te ta mali he ʻaho 25 ʻo Fēpueli. Pea aʻu ki he ʻaho 25 ʻo Fēpueli, ʻosi femahinoʻaki he tuʻasila mo e meʻa kātoa mo e meʻa ke fai he mali. Ko ʻena patu mai pē tama, kuo pau ke na ʻalu kinaua ki he faifekau ki he ʻōfisi maʻu tohi lēsiti, pea na haʻu leva ʻo fai he faifekau pea na ʻalu leva. Tala atu he fefine, ʻio, te u teu ha ʻapi, ʻo ou fakaʻamu ke ʻosi, pea ta mali, pea ta ʻalu ki ai. Aʻu ki he ʻaho 24, te u teu ki he ʻaho 25. Kuo tama tamasiʻi ko eni, te u tō atu ki he malaʻe vakapuna, pea ke haʻu ʻo talitali ke ʻave au ki he hōtele ke u mohe ai. Ko e fē ko ē ʻa e tūʻuta mai ʻa e tangataʻeiki kuo ʻosi malaʻe ʻa e kiʻi fefine ʻo fakasio pē kuo ʻosi tohi atu he laʻi pepa ʻa e hingoa. Pea haʻu e kau hifo, teke mai ngaahi saliote mo e ngaahi tā, haʻu ʻo ʻalu. Pea ʻoho mai pē, kuo haʻu e tangataʻeiki ʻoku tokotoko mai, ʻoku ne teketeke mai ko e motuʻa ʻoku ʻuliʻuli, ʻulu mo fisifisi. Pea ne haʻu ko ia, ʻo ne tokotoko mai ʻo teketeke mai. ʻOku ʻuluaki ua ū pē he kiʻi fefine ʻoku ne hanga ʻo pukepuke laʻi pepa pehē mai, ko au eni, ko au eni. ʻA e hingoa ko eni. Pehē mai fefine, is that your name? Ko ho hingoa eni ʻoku ke ʻomai? Pehē mai, that's me. Ko ho hingoa eni? Naʻa ta fetohiʻaki mai fefine, ʻio. Pehē mai, ko ʻeku haʻu eni ke fai ʻeta mali. Oh no. You tuʻunga feʻufeʻu for me. ʻOku ke fuʻu motuʻa. Naʻe ʻikai te ʻuhinga au ia ko e hana ke ʻomai ha tā. Ko au ʻoku kei sweet 21. Ka ko koe ʻoku ke taʻu 60, ofiofi ki he 70. Fakamolemole. Tau pē ā, ʻo ʻave koe ke mohe, pea ʻoku ne maʻa pē ʻaho, pea toe puka pē hoʻo kikite, ke ke foki. ʻO toe kumikumi atu ha taha. He ko e kove ʻeku loi naʻe ʻikai te u ʻilo au ke fuʻu ngāue feʻufeʻu pehē fau. motuʻa ʻo ngafaufeu. Pea siʻi motuʻa ʻo ngafaufeu. Ko e ʻuhinga ngafaufeu ʻoku vaivai ʻa hono laumālie. Ka kia kitautolu ʻoku tau vaivai hotau sino, ka makalohi ʻetau tui kia Sīsū Kalaisi, ʻe ʻave pē ia koe, he ʻoku ʻikai fai ʻaki e sino matelie, ʻa e taʻane pea mo e lami, ka fai ʻaki ia he mālohi hotau tangata ʻi loto, mo hotau laumālie, ke taʻane pea mo e lami. Meʻa mafu, ʻoua te ke manavahē koe. He ʻoku ʻikai ke lau ʻe he ʻEiki ke hina e ʻulu mo e ngafaufeu ʻa e sino. ʻOku tokanga pē ʻa e ʻEiki ia ke makalohi hotau laumālie ʻetau tui ki he ʻOtua mo Sīsū Kalaisi. Tatau pē ko e hā e lahi hoʻo motuʻa, ka ʻoku mālohi ho laumālie. He will take you. He ʻapi ʻoku ne ʻosi hanga ʻo teuteu. Kāinga, ko e siasi ʻe ʻave ia ʻe he ʻOtua, ko e siasi ʻoku mālohi. Pea ke tau totonu ke tau ʻā he ngaahi ʻaho ko eni, he kuo hake mai, tā ko ē ko e siasi naʻe fotu ʻi he ivi mo e mālohi ʻo e Laumālie, kae ʻalu e taimi mo e hake mai, hake mai meʻa fakavaivai siasi ki he loto siasi. Hake mai e ʻinukava, hake mai feʻauaki, ʻikai ke check out ia ʻe he kau taki, kae tuku pē ke nau haʻu, tuku pē ke nau haʻu, pea hanga leva ʻe he kau fakavaivai ʻo totolo e siemu e fakavaivai siasi ʻi he loto siasi, kemu ʻenau tō atu ki lalo e siasi kae toe lava meʻa. Pea hoko mai ʻa e ʻEiki, ʻikai ke tau kau kitautolu he ʻalu. Ko hono ʻuhinga ia ʻetau lotu mo ʻetau feinga ke mālohi atu hotau siasi. Ko e kanisā mālohi taha ʻoku suffer ai ʻa e lotu mo e siasi he ngaahi ʻaho ko eni, ka ko e kanisā ʻo e ʻaveʻave ua. Lotu pē mo ʻai e meʻa taha, lotu pē mo ʻai e meʻa taha, lotu pē mo ʻai e meʻa taha, lotu pē mo ʻai e meʻa taha. Pehē mai ʻa Sīsū, naʻa ku ʻofa ki he siasi, ʻo foaki kotoa, kotoa ʻeku moʻui ki he siasi. Pea u hanga ʻo ʻomai e palutuʻanga ʻo e vai ke fufulu ʻaki ʻa e siasi. Pea u hanga ʻo ʻomai e folofola ke fakamāʻoniʻoni ʻaki ʻa e siasi. Ke u hanga ʻo maʻu kinautolu kiate au, ko e siasi ʻoku taʻemehele, ko e siasi ʻoku haohaoa, ko e siasi ʻoku māʻoniʻoni, ko e siasi ia, kāinga, ʻoku ʻikai hano ʻila pe mele. ʻIla pe mele. Ko kinautolu ʻoku ʻosi mole e kaveinga e siasi ʻe ʻave ʻe he ʻEiki. They don't care. Te tau movetevete holo he feinga ke fai hotau loto. Kae tuku pē ʻa e teuteu kitautolu ke hāʻele mai ʻEiki ʻo ʻave kitautolu. ʻAlesona, ʻoku ou kole he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko e siasi ʻe ʻave ʻe he ʻEiki, tau teuteu ki ai. Tau teuteu ke tau kaka ʻi he funga vaka ko ē, ko e vaivai ki he mālohi, ko e ʻilaʻila ki he haohaoa, ko e taʻemaʻa tau ʻalu ki he maʻa ʻekiaki. He ko ʻetau teu folau ʻoku fai, ko ia meʻa ke ta teuteu ʻaki. Te tau fai ai ʻeta hiva, fai ai ʻeta drama, fai ai ʻeta ifi, fai ai ʻeta meʻa kātoa, fai he funga ʻo e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Haohaoa ʻa e ʻOtua. Ko e talanoa ni ʻoku ou manako hono fai, maʻu ai pē, maʻu ai pē. He te u mali ha ongo tamaiki Siu pe Hepelū. ʻOku pehē ni ia, ʻe haʻu e kiʻi tama, kiʻi tangata, ʻo haʻu ʻo lea ki he kiʻi fefine ʻoku ne fiemaʻu ke ne tauhi ki hono mali. Pea ka faifai ange ʻoku ʻio e kiʻi fefine, ʻio mo e mātuʻa, ʻoku ʻikai ke ʻio e fefine, kae fakalotoloto e mātuʻa. Ko ʻene ʻio ko ē e fefine pea na lea pea tangi leva he kiʻi tama. Sai, I will go back ki he feituʻu ko ē ʻo langa mo teuteu ha ʻapi, ʻosi ʻeta mali, te ta ʻalu ʻo nofo ki ai. Ka te u tuku atu ha meʻa ʻe ua ke ke fai. ʻI he taimi ʻe ʻosi ai ʻeku ʻalu ʻo teuteu, ʻikai ke mahino ko e hā hono lōloa mo hono fuoloa, te u foki mai ke ʻave koe. Fai ʻeta mali, pea te u hanga ʻo ʻave koe ki he ʻapi ko ē te u ʻalu ʻo teuteu. Pehē tangutu pē taʻahine ni ʻo fafanongo. Ko e hā koā e meʻa ne homueka ʻe fai? Pea tala atu he tama, sai. Ko e kātoanga faka-Siu kotoa pē ʻo kau ki he fakamaʻa, ki he clean up, kuo pau ke ke attend ai. Te ke ʻalu ʻo kau he kātoanga fakamaʻa e kau Siu. Fika ua. Meʻa te fai. Lolotonga hoʻo tatali, te ke hanga ʻo tutu hoʻo kiʻi maama, ʻo tuku pē he matapā sioʻata ho loki. Ke fakaʻilonga ʻaki ʻoku ʻikai ke u ʻilo ko fē taimi te u tūʻuta mai ai ʻo kumi ʻo maʻu ai koe. Ko e fakaʻilonga ki ho loki mo ho fale, kuo pau ke uloulo pē ʻa e kiʻi maama he matapā sioʻata ʻi ho loki mo he ke u ʻilo ko ho loki ia pea mo ho ʻapi. Ka ʻoka tau poʻuli mai, te u maaka pē ʻa e ulo e kiʻi maama. Ka ʻoka tau ʻaho mai, te u maaka pē ʻa e ulo e kiʻi maama. Ko e kiʻi maama ko eni heʻikai ha taimi ʻe mate ai. Kuo pau ke moʻui pē ko e taʻu ʻe fiha ʻeta māvae ka u ʻalu ʻo fai e teuteu, te u hanga ʻo ʻilo ʻa e kiʻi maama. ʻOsi ko ia pea na feʻiloaki. Pea say goodbye ʻa e kiʻi motuʻa ni ʻo ʻalu ʻo kamata e langa. ʻE ʻalu ʻa e kiʻi motuʻa ko eni ʻo ne fai ʻa e langa, ne langa fakatatau ki he faʻu naʻe fai. Tuʻu ē, tuʻu ē, tuʻu ē, ʻosi. Pea ne pehē, "It's time for me to go back." ʻO maʻu ʻa e taʻahine ke mamali, pea maʻu mo nofo he ʻapi kuo teuteu. Pea ko ʻene haʻu ko ē ʻa e kiʻi tama ni, femoʻuekina pē ʻa e taʻahine ni he kau he ngaahi kātoanga fakamaʻa kotoa pē ʻa e kau Siu. Pau ke ne nofo ai ke remain clean all the time. ʻEne kau he kātoanga ko ē maʻa, kau he kātoanga ko ē fakamaʻa. Pea kuo pau ke ne tokanga ke tutu ʻa e kiʻi maama ʻo fokotuʻu he veʻe matapā sioʻata. Ke ulo, ulo maʻu pē he ʻaho mo e pō, ʻaho mo e pō. ʻI he taimi ka hoko mai ai ʻa e tama ni ke maʻu ke taʻane mo e taʻahine, ko ʻene haʻu pē ʻene fakasio, ʻuluaki meʻa pē fakasio ko e sio he ʻapi kapau tau mai kuo poʻuli, ʻene fakasio pē ʻa e maama ʻi he ʻapi hono ʻofaʻanga. Faifeau ne sio ʻikai ke ulo ha maama he ʻapi ko ē. Mavahe mei ai. Mavahe ʻapi ko ē, mavahe mei ai. Faifai ʻene kumi ʻo ne fakatokanga ki ha kiʻi maama ʻoku uloulo he lolotonga ʻo e poʻuli ʻi he matapā sioʻata. Ke mo ʻene tukituki atu. Ko ʻapi ē. Haʻu e taʻahine ʻo tali. Mālō e folau lelei mai. This is my home. Heʻikai te ke toe maʻu hala. He kuo u fai talangofua ki he meʻa naʻa ta lea ki ai. Ne ke kau he ngaahi kātoanga fakamaʻa kotoa pē kau Siu. ʻIo. Naʻe tama, teʻeki ke ʻio ʻoku ou nanamu pē ʻa e maʻa. ʻA e maʻa hoʻo moʻui ʻi hoʻo kau ki he ngaahi kātoanga fakamaʻa. Pea ko eni ko e maama ē. Hoko mai leva e tokotaha ko eni ʻo taʻane mo e taʻahine. Pea ʻosi ko ia, pea na ʻalu ki ʻapi. Naʻe maʻu ʻe Sīsū ʻenau tōʻonga fakafonua ʻo ne ngāueʻaki ʻene ngaahi talanoa fakatātā. ʻO ne toʻo ia mo honau anga faka-Siu. Kāinga, ko e hoko mai ʻa e ʻEiki, ʻe haʻu ʻo fakasio ʻene maama. ʻOku tau hanga ʻo fakahāhā ia hotau ngaahi ʻapi, fakahāhā ia hotau ngaahi siasi, fakahāhā ia ʻi hotau sōsaieti, fakahāhā ia he ngaahi siteiti ʻoku tau nofo ai. Ko e maama ia ko e maama fakaʻotua. Kuo pau ke tau tutu ʻo ulo, ulo, ulo. Lolotonga e tāmate ʻa San Francisco, ʻoku ulo pē ʻa ʻImanuela. Lolotonga ʻoku fefana ʻaki e potungāue talavou ko ē, mo e potungāue talavou ko ē, kae ulo pē ʻa ʻImanuela ʻenau potungāue talavou. Lolotonga ʻa e fefanaʻaki mo e tauʻakitā ʻa e ngaahi kakai ko ē, ʻoku ulo pē ʻa Phoenix. He kuo tutu ʻenau maama. fonua mo e kau Tonga. Fakafetaʻi hoʻomou tokoni kuo fai. Fakafetaʻi hoʻomou tutu maama ʻoku fai. ʻOua toe tuku ke mate ʻa e maama Phoenix, ʻAlesona, tuku ke ulo pē hoʻomou maama he kuo mei ofi, ofi e hoko mai ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau homework, keep clean all the time. Stay pure all the time. ʻOua vaʻinga mo e tēvolo. ʻOua vaʻinga pea mo e fili. Naʻa hoko mai ʻEiki ʻo maʻu koe ʻoku ke kei ʻuli. ʻAle tala atu he ʻikai te ke kau koe ʻalu ke taʻane pea mo e Lami. Tamai ʻe Sīsū, kuo u hanga ʻo ʻomi e siasi kiate au, ke u fakamāʻoniʻoni kinautolu ʻaki ʻa e folofola. ʻOku ʻi ai ha taha lotu heni ʻoku ʻikai ke ne lau ʻene folofola fakaʻaho, ʻe fēfē haʻo māʻoniʻoni? Ko ʻetau fakamāʻoniʻoni ʻe fai ʻi heʻetau lau fakaʻaho e folofola ʻa e ʻOtua pea tau fai ki ai. Tamai ʻe Sīsū, ʻikai ngata pē kuo u hanga ʻo ʻomi koe kiate au, ke u hanga ʻo fufulu ʻaki mo fakamaʻa ʻaki koe ʻa e folofola, ka te u hanga ʻo fakamaʻa ʻaki koe ʻa e vai. Ko e vai ko ia ko e taʻataʻa ke ne hanga ʻo fakamaʻa kitautolu. Mahuʻinga ʻeta stay pure in the presence of God. ʻI he ʻao ʻo e ʻOtua. Remain pure. ʻOua te tau kau he ngaahi kakai ʻoku ʻalu ʻetau potungāue talavou, ʻikai toe ha hele ʻuhila naʻa ʻalu ʻo sio he meʻa kovi. Naʻa nau haʻu kuo ʻosi ʻuli honau ʻatamai. Hoto ʻofa atu he kiʻi tokotaha pē ko ē te nau laka fetaulaki mo ia, ʻe tau ia mo e faingataʻa ʻi he ʻuli ho ʻatamai. ʻOku ʻikai totonu heʻetau potungāue talavou ke nau ʻalu ʻo feohi mo e kakai ʻoku nau tila mo e drugs, pea ʻoku nau konā. Stay away from him. ʻOku ʻikai ke tau mo ʻetau fanga tamaiki fefine ke run away mo ha tamasiʻi teʻeki ai tali ʻa Sīsū, he ʻoku taʻofi ia he Tohi Tapu, pea ʻoku taʻefakalao ia ʻi he ʻafio mai ʻa e ʻOtua. Ka ke hola mali mo ha taha ʻoku kei konā, mo ha taha ʻoku ne kei pele paʻanga, mo ha taha ʻoku kei fakaʻusaʻusa, ʻoku illegal in the kingdom of God. Kuo pau ke mali e Kalisitiane mo e Kalisitiane. ʻE ʻilo pe fēfē ʻa e nofo ʻa Frisco. Ki Manuel, ʻoku lele ʻa e lotu he ʻaho pongipongi mo e efiafi. Lotuʻi e kau tama ko eni, ʻa eni ʻoku ifi, meʻa ifi ko eni, ke maʻu hanau mali Kalisitiane. He ʻoku ʻi ai e kiʻi tuʻunga mātuʻa ia he ʻoku pikoʻi pē he ʻi holo pē ia he kiʻi taʻahine ʻoku manako ai. Ka pehē atu ke ʻai ē, ʻe ʻalu ʻo ʻai. Ka pehē atu ke ʻomi ē, ʻe ʻomi. Pea ka ʻalu ʻo kaihaʻasi mai tola ʻene tamai ʻo haʻu ʻo ʻave ki ai, ʻe fai pē ia ʻe ia. He ʻoku fuʻu vaivai. Vaivai ʻa e fau. Ka ʻoku mau hanga ʻo lotuʻi ke maʻu hanau mali ko ha taʻahine Kalisitiane. He ʻoku taʻefakalao ʻi he puleʻanga ʻo hēvani ke te mali mo ha taha Kalisitiane. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻoku faingamālie ʻetau fānau. Kitautolu ko eni mātuʻa, hangē ko e lau, ʻoku ʻikai ko ha vaka ke toe foki, pe ko ha fale ke toe langa. ʻAlu ai ā, ʻalu veʻeketu ai pē ʻo aʻu ki he puleʻanga, mo e motuʻa mali ko ena ʻoku ke mali mo ia. Pe ko e fineʻeiki ko ena ʻoku ke tāutu mo ia. Ko e lau, kuo pau ke tau stay pure ʻo talitali ʻa e ifi ʻetau pite. ʻI he taimi ka hoko mai ai ʻa e ʻEiki, heʻikai ke tuʻu hono topuvaʻe ʻi he māmani ko eni, te ne ngata pē he ʻao, ko e kakai ʻe taʻane mo ia hono siasi, ʻe ifi e talupite, ke ne hanga ʻo ongo he tapa ʻe fā ʻo e māmani ko eni. Pea hā, pea ʻe ʻotomētiki pē hoʻo mavahe mei māmani, ke fakafetaulaki ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, te ne nofo pē he ʻao, ke talitali ʻa moutolu. Pea ko e ivi lahi taha ʻi māmani ko eni ʻoku kei toe, ʻa e ivi ʻo e Laumālie, ko e ivi ia te ne hanga ʻo ʻohake ai ʻa kitautolu. Ko e fuʻu fetukutuku lahi taha ia, teʻeki ke mamata ʻa māmani ki ai, ʻa e fetukutuku ʻe fai he mavahe ʻa e siasi ʻo e ʻOtua, ke nau ʻalu fakafetaulaki ki he Tama Taʻane. ʻE toe feinga hake koe ia ki hoʻo fānau ke mou haʻu. ʻE toe feinga hake mātuʻa ki hoʻo fānau ke mou ʻalu hake he ʻikai lava. He tau mai faha saute ʻi he mōmeniti ko ia. ʻOsi ʻomi ʻe he ʻEiki heʻene potu tohi. Mou teuteu. Ko e siasi te u haʻu ʻo ʻave ke taʻane mo au. Ko e siasi ia ʻoku haohaoa, ʻoku mālohi, ʻoku taʻemeʻa, ʻoku māʻoniʻoni. Pea kapau ko ia e siasi, fēfē ngaahi siasi, ke tau tāketi, ke tau tuli ke maʻu e siasi ʻo e ʻOtua. Tā ko e siasi ia kuo ʻosi ʻomi pē ʻo tā ko hoku siasi ia, ko e siasi ia ʻoku mālohi te u haʻu ʻo ʻave ia. Fēfē leva ngaahi siasi ko ē naʻe lelei ʻenau ifi ange ko ē. Mai, no way. ʻOku nau ifi pē, ka ʻoku kiʻi nau kiʻi taka ifi tapaka. ʻOku nau ifi pē ka ʻoku ou pē ʻoku ou ʻilo, ʻoku nau fetolongangoʻi holo mo e foʻi sikaleti. ʻOku nau ifi pē ka ʻoku nau ʻalu holo pē mo ʻenau fanga kiʻi meʻa pē ʻanautolu. Mālō pē, mālō pē. Ka ko au Sihova, ko e Sihova, ko e ʻOtua au ʻo e loto. ʻOku ʻikai ke u sio au ki he fakamāʻoniʻoni ʻo tuʻa, ka ko loto. Te u haʻu au ʻo ʻave. Ko e tokotaha mālohi. ʻOku ʻikai ke folongofua he fakatauele mai ʻa e fili. Teʻeki ai pē ke kohi atu ki tamasiʻi ki taʻahine. Ka ke tali mai to lato piki koe. Ke ta Kentucky. Pea ke tuʻu ʻo ʻalu ʻo tuku ai Kentucky, ka ke toe hoko atu koe ki he sio faiva. Pea ʻosi e sio faiva, pea ʻikai te ke foki atu, ke toe hoko atu koe ki he midnight. God looks at you. Hangē pē ʻene sio ha hoʻatā mālie he tau maaka mio holo. Ka foki mai ki ʻapi pē mai mātuʻa, naʻa ke ʻi fē ai pē he taimi ko eni. ʻO naʻa mau mo meʻa. Pea mau ki hē, ʻo fai hē, pea ko matou ki ʻapi ʻo toko ua, pea matou ke haʻu eni ki hē. Ko e loi ia mei fē, pea mei he puleʻanga ʻo e tēvolo. Pehē mai, te u ʻave pē ʻa e kakai ʻoku māʻoniʻoni mo taʻemele mo haohaoa. Pea mālohi ʻenau tuʻu. Ko e kole ke tau tokanga, toe fakalelei ʻetau ngaahi lotu ʻoku fai. ʻIkai ko e lea atu ko e pehē ʻoku sai ʻa e kiʻi potu siasi ko eni Frisco. Te u lea atu ko e ngāue kafakafa fau. ʻA e ngāue, hangē ha kiʻi tama ʻoku fakavakavaka ʻāhina, puna mai ki heni, puna atu ki ʻAositelēlia, puna atu ki Nuʻusila, ke ʻave kinautolu ke fakamaʻa mei he pesipesi ʻo e tēvolo, ʻene hangē mai ha paka, ʻenau haʻu ke ne hanga ʻo tosi ʻa ʻenau fanga kiʻi moʻui. Pea pehē ʻeku fakaʻamu ko hotau siasi, tau tokanga ki heʻetau kau finemui mo ʻetau kau talavou. Hangē ko e meʻa naʻe lea ʻaki ʻaneafi, ko kinautolu ia meʻa ngāueʻaki ʻe he ʻEiki ke fakaakeake ʻa e ngaahi siasi he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e siasi ʻe ʻave ʻe he ʻOtua, ko e siasi pē ʻoku māʻoniʻoni, taʻemele, mālohi, haohaoa, ʻo taʻe ʻi ai hano ʻila. Te ke kau he siasi ko ia, pe te ke ngāue atu leva ke ke aʻu ki he foʻi lēvolo ko ia. When the Lord Jesus comes, automatically you will rise up to meet our Master in the air. Naʻe sai ange kāinga ke tau kau he ʻalu, heʻetau nofo ʻefihia ʻi he māmani puleʻi ʻefihia ʻe Kalaisi. ʻO ne tuʻutuʻuni ke tā hono fika ko 666 homou laʻe. Ko ia ha taha ʻe toe tafoki ʻo lotu ne ʻilo kuo tōmui ʻene tōnga, te ne hanga ʻo tuʻusi hono ʻulu. Te ne ngāueʻaki ʻa e sea ʻuhila pe ko e hū tāmateʻi kakai kātoa ko ena ʻa e ʻOtua. Ko e malanga he pō ni, ʻe sai ange ke ta kau he ʻalu, he nofo ke ta tōmui. Fakavakavakahina hoʻo fānau, ʻave ki he lotu. Akoʻi kinautolu ke nau teu folau. ʻO ʻoua ʻe teu e meʻa ʻa e ʻOtua, kae teu ki loto. Teu ki loto ʻetau fānau. Ko ia pē te ne hoku loto, hoku mafuenga he ʻaho ko eni. Ke feingaʻi ʻemau potungāue talavou. Ke feingaʻi kinautolu, ke nau kau he ʻalu. Pehē mai ʻoku ʻofa ki he potungāue talavou ʻa e ʻū siasi kotoa pē ʻi heni. Ko e finemotuʻa au, Ko e tokoua pē ʻoʻou, ko ʻeta fānau kotoa pē eni. Pea toenga ʻeku moʻui he māmani ko eni, te u foaki ko e feilaulau ke fakamoʻui e taha kotoa pē ʻo te u folau, te u heʻalu. Kuo pau ke ne aʻu ki he foʻi level ʻo koe. Ko ʻene sio ʻoku maʻa. Ko ʻene talanoa ʻoku maʻa. Hangē ko e hiva kau Nuʻusila. ʻOku ou kole pē ki he kau Nuʻusila. I like hoʻomou foʻi hiva ko ia ko e change. Ko ʻetau lotu pē ke tau liliu. Tau ʻete mai kau Nuʻusila ko tuʻa. Teʻeki ai ʻosi ʻetau malanga. ʻOku ou fakaʻamu ke tautolu hono kotoa pē. Ko eni ʻetau taʻosi e weekend fakakoloa ko eni. Ko ʻeta lotu pē ke ta kau he ʻalu. Kapau te ta enjoy pē taua e ō mai he lotu, ko ha toe meʻa kehe, tuku ia mei fakapiko. Te u heʻikai ke ta aʻu ki he level ko eni ʻuluaki. Tali ʻa Sīsū. Fakapapauʻi pē ʻosi maʻu ʻa Sīsū. Ua, tuku ke fakafonu koe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ke ke iviivi, ke ke mālohi. Ko e Laumālie ʻe tokotaha ʻi he Toluʻi Tahaʻi ʻOtua. Ko ia ʻa e working agent ʻa e Toluʻi Tahaʻi ʻOtua ki hono fakamāʻoniʻoniʻi ʻa e kakai ke kau he ʻalu. Tolu, tautumā he faʻa feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, mo e lau ʻa ʻene folofola. Ka ka hoko mai ʻEiki, kuo ke māʻoniʻoni. Ko ia e maama ke ke tutu ho kiʻi loki. Ko e maama ko e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Tutu ia he pō mo e ʻaho ke ulo, ke ulo, ke ulo. Pea ka hoko mai ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻa e Lami, ke ʻave ʻa hono kakai, kuo ke kau he ʻalu. Heiʻilo pē aʻu ki he taʻu ʻe 10, pea naʻa mo ʻapongipongi, pea naʻa mo e taʻu kahaʻu, pe te tau aʻu ki ai, kuo ʻosi ifi ʻetau kite ke ʻave ʻe he ʻEiki ʻa hono kakai ki ʻapi. Ne ʻosi ʻalu ʻo teuteu. Kuo ke teuteu, fai leva he taimi. Fai leva he taimi. ʻO Tonga hiva, kau hiva. Fakakaukau. Ko eni ʻeta feohi fakaʻosi. Ki he siasi ʻoku ʻave ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke go ia by label. Haleluia. ʻOku ta fetakai taua he mateaki fuʻu meʻa noa. Ko e meʻa ke ta mateaki ki ai, ko loto. Ko loto. Ka haohaoa e loto ʻe fakafoʻituitui, ʻe haohaoa e siasi. Ka makalohi e loto ʻe fakafoʻituitui, ʻe makalohi e loto ʻo e siasi. Ka lau folofola fakafoʻituitui, ʻe māʻoniʻoni ʻa e siasi fakalūkufua. Fai ia, ko ia ha teuteu. ʻĒmeni. Fakamolemole Vita. This is not really a keyboard, ko e hiva, you want us to sing? You do whatever. Okay, thank you. I wouldn't take nothing for my journey now. Gotta make it to heaven somehow. The world's not gonna take me or try to turn me around. Hey. It owns everything that's got my name on my white ngaahi siasi. ʻOua ʻe ʻOua ʻe tangutu pē he siasi ʻoku ke ʻi ai. ʻOku ke ʻilo e lēvolo ʻe hoko mai ki hoʻo ʻave ai. Ko e lēvolo ia e siasi ʻoku māʻoniʻoni, haohaoa. ʻIkai pehē ʻoku faingataʻa. ʻIkai pehē ʻoku ke fuʻu palakū mo fuʻu ʻuli ke ke kau he ʻalu. I tell you. ʻOsi hanga he ʻEiki ia ʻo ʻomai ʻa hono taʻataʻa ke fai ʻaki hota fakamaʻa. Fakafetaʻi kiate ia. Ta pasipasi he ʻEiki. ʻOsi hanga he ʻOtua ʻo ʻomai hono Laumālie Māʻoniʻoni ke fai ʻaki hota fakamālohiʻi. Ta pasipasi ki ai. ʻOsi ʻomi he ʻOtua hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ke fakafaingamālie ʻa e ʻalu ki hēvani. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha fiemaʻu ke toe nofo ha taha ʻi māmani. Tuku hota nofo. Mole lava e himi. Tuku hota nofo, nofo ka ke hopo atu. Ka pehē pē siʻa loto, ko e fie pōpula pē. Tau saini kotoa e tohi ʻo e moʻui. Hake tau tali ʻa Sīsū Kalaisi. ʻE tau hanga ʻo tali ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, naʻa fakamālohi hota laumālie he tuʻu ʻo tau fai. ʻE ʻoua ʻe misi e folofola. ʻOua ʻe tau misi e folofola. ʻA e siasi ʻoku ke kau ki ai, ʻoku ʻi ai hoʻo folofola pea ke fai ki ai. ʻOku ke hoko mai ʻa e ʻOtua. ʻOku tui ʻoku mamaʻo ange, ange fau ha pehē toe ha taʻu ʻe 10 pe 20. He can come at any minute. Tau nofo teu folau. Teu ā. ʻOua te ke toe maka mio ʻi māmani. ʻOua. ʻOku kole ko e toenga ʻetau moʻui tau fepoupouaki. Ke tau kau mo ueʻi ʻetau fānau. Ke nau kau kotoa he ʻalu. Kau kotoa he ʻalu. Meʻa kātoa ki ʻolunga. Tau fakaʻosi. Ke foki ki ʻapi hoʻo meʻalele he pō ko ē. ʻOua te ke ʻalu mo e hiva. ʻOua te ke ʻalu mo e ifi. Ka ke foki mo e fakatokanga ʻoku fai he ʻOtua. Te u ʻomi ʻa e siasi kiate au, ko e siasi ʻoku ʻikai ngāfeʻufeʻu, ko e siasi ʻoku mālohi, ko e siasi ʻoku haohaoa, ko e siasi ʻoku māʻoniʻoni, ko e siasi ʻoku maʻa. ʻAi ke kau he siasi ko ia. Ko hono ʻuhinga ʻoku ou tāmolo au he lau siasi, ka u feinga au he siasi ʻoku tokanga mai ʻEiki ke u kau ai he ʻalu. ʻOku ke fie fanongo he polokalama weekend ko eni. Te ke haʻu ka tau fakahiki ai ho hingoa ʻi he CD pe ko e DVD ʻoku lolotonga fakalele ia he matāpule ko eni ʻo ʻomi ka tau fakaʻosi ʻa e uike ʻe taha mei heni. Ke ke toe fanongo, mo ke toe sio, mo sio, mo sio, ki he fakatokanga ʻetau moʻui he kuonga fakaʻosi. Ke tau kau kotoa he ʻalu. Ke ʻafio mai e ʻOtua, ko ia e fakaʻamu homau loto. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha kiʻi taha ia heni ʻe toe fie nofo ʻi māmani. He maʻu ia he tēvolo. He nuiki ia he fili. He kau ia he kakai ʻe fakamamahiʻi. Mau lotu atu Sīsū, ke hanga ʻo ngaohi homau loto ke mau kau kotoa he ʻalu. Fakahaohaoa ho siasi, fakamāʻoniʻoni ho siasi. ʻEiki, fakaivia ho siasi. Ke mau makaloha ʻo nofo tatali ki he hoko mai ʻa e ʻAfiona. He kuo vave hoʻo hoko mai. Tāpuakiʻi ʻa e siasi ʻo ʻAlesona. Kāinga ʻo Mele, mo ʻene fānau, fakamonūʻia e taha kotoa pē, kotoa pē kuo ne meʻa mai ki heni. Tuku ke ne foki mo e poletaki ʻo e folofola ʻo e pō ko eni. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻOfa atu ʻa e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, Laumālie ʻo fie mautolu he ʻaho ko eni ʻo nā hili, kae fai pē ʻo taʻengata. Mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻo ke tāpuaki ʻe he ʻOtua hoʻomou nofo fai. Mālō.